El bosque respira. No como tú, ni como yo. Lo hace lento, denso, profundo, como si el mundo mismo exhalara entre los árboles. A veces, lo escucho murmurar. No con palabras, sino con crujidos en la corteza, con el roce de las hojas entre sí, con la caída de una gota que se demoró toda la noche en alcanzar el suelo. Es en ese instante, cuando el alba aún no ha nacido, que mis pies descalzos tocan la tierra húmeda, y el silencio me nombra. Mi túnica, corta y ligera, roza apenas mis muslos. El lino, endurecido por el rocío, se pega como una segunda piel. Llevo el cabello trenzado en lo alto, no por vanidad, sino por necesidad. No debe estorbar cuando tenso el arco. El cuero que envuelve mis muñecas huele a savia y sangre seca. En la cadera, el carcaj se balancea suavemente con cada paso. Las flechas están alineadas con precisión. Cada una de ellas conoce su destino antes de volar. A mi alrededor, la vida despierta. Una cierva me observa desde la penumbra, sus ojos son lunas de inquietud. No, huye. Me reconoce. Una liebre se sacude entre los matorrales. Más lejos, las águilas empiezan a trazar círculos en lo alto, invisibles para todos, menos para mí. El aire es fresco y denso, cargado del olor a musgo, a hojas viejas, a la madera mojada que nunca vio el sol. El mundo de los hombres queda lejos. Aquí, soy yo quien dicta las reglas. No hay templos en este lugar. No hay columnas blancas ni altares de mármol. No hay incienso ni plegarias murmuradas por labios temblorosos. Aquí, el altar es el claro entre robles, el humo es el aliento del ciervo recién caído, y la plegaria es el silencio que sigue al disparo. En este bosque, no hay tronos. Solo sombras, raíces, y mi sombra entre ellas. Mis huellas no se quedan. El barro las borra. Las ramas las ocultan. El bosque no permite rastros. Me pertenece. Y yo le pertenezco. Si escuchas mi paso, es porque así lo decidí. Si sientes que algo te observa, probablemente ya es tarde. A veces los hombres se adentran. Curiosos, confiados. Llevan nombres que pronuncian con orgullo, armaduras que suenan más de lo que protegen. Pero aquí, los nombres se desvanecen y el metal solo sirve para reflejar la luz de la luna antes de morir. Los observo. Desde arriba, desde las ramas, desde los espejos de agua donde confunden mi reflejo con una visión. No huyen por miedo. Huyen porque comprenden que no deberían haber llegado. Dicen que no amo. ¡Qué castigo! ¡Qué rechazo! Pero el amor es libertad, y mi única pasión es no tener dueño. He sido llamada a muchas cosas, virgen, salvaje, cruel, sagrada. Pero yo no escucho a quien no sabe mirar. Porque para ver mi rostro hay que merecerlo. Para escuchar mi voz, hay que callar la propia. Mi arco no tiembla. Mis ojos no parpadean. Cada flecha que lanzo es una palabra sin error. No soy la hermana tierna de Apolo. No soy la luna plateada de los poetas. Soy la noche sin canto, la cacería sin tregua. Y cuando la luna llena se alza sobre los montes, no es a él a quien buscan los lobos, es a mí. Mis huellas no se quedan en el barro. El bosque las borra, porque me pertenece. Imagínate aquí, ahora. Sin ropa innecesaria. Sin relojes, sin caminos, sin nombres. Solo tú y el susurro de las hojas. Caminas descalzo, o descalza, y el frío de la tierra te sube por los talones. Sientes la rugosidad de las raíces, la tibieza de un claro al sol, el cosquilleo húmedo del musgo. Respiras profundo y el aire huele a savia, a hojas frescas, a silencio. Así empieza cada día. No hay cantos de gallo, ni voces que mandan. Hay una vibración. Un crujido leve.
Una rama que se parte lejos, donde un ciervo se despereza. El rocío aún no ha evaporado. Brilla sobre las telarañas como si fueran collares de plata. Cada rincón tiene un ritmo. Una música secreta que aprendí a oír desde siempre. Mi cuerpo está hecho para este entorno. No lo adorno, no lo escondo. Mi túnica es corta, de lino flexible, manchada de hierba y corteza. Se ajusta con un nudo simple. Me deja libre. Libre para correr. Para saltar. Para desaparecer. El cuero de mis sandalias ya está suave de tanto uso. En las muñecas llevo brazaletes que no suenan. En la espalda, el carcaj se adapta a mis movimientos. Cada flecha tiene su lugar, como los dedos de una mano. Hoy, como cada día, salgo antes que el sol. La bruma es espesa en los valles. Me muevo por instinto. Hay una senda invisible, un lenguaje entre ramas y piedras. Sé cuando un zorro pasó en la madrugada. Sé si un jabalí marcó su territorio. El bosque me habla en detalles que otros no ven. Y yo lo escucho. Nadie me da órdenes. Nadie me espera con deberes. No pertenezco a ningún altar, a ningún palacio, a ningún hombre. Lo decidí hace mucho. Y Zeus, mi padre, lo aceptó. Nunca sería esposa, ni madre. Nunca bajaría la mirada ni entregaría mi cuerpo. Mi pacto fue con la luna y la selva, con lo que no se encierra. Y ese pacto permanece. A veces, mis compañeras me siguen. Jóvenes, ágiles, con la piel dorada por el sol. No hablan mucho. Tampoco necesitan hacerlo. Nos comunicamos con gestos, con miradas. Cazan conmigo. Corren a mi lado. Se bañan en los ríos que nadie ha nombrado. Algunas vienen de palacios, de linajes altos. Pero aquí, todas somos iguales. Sin títulos. Sin promesas. Solo fieras con forma de mujer. No permito hombres en mis dominios. No por odio. Por equilibrio. Su presencia desordena, exige, marca. Aquí no hay espacio para el deseo que aprieta, ni para la mirada que invade. Si entran, son advertidos. Si persisten, no regresan. Las historias que se cuentan en los pueblos, sobre viajeros perdidos, sobre sombras que acechan, sobre un brillo plateado en la oscuridad, casi siempre hablan de mí. Mi arco es mi ley. No necesita palabras. Nací en el borde del mundo, entre el dolor y la huida. Mi madre, Leto, fue perseguida por la furia de Hera, la esposa del trueno. Ningún lugar aceptaba su cuerpo inflamado. Ninguna isla, ningún monte, ningún reino. Solo Ortigia, la isla errante, se apiadó. Allí, sobre un suelo tembloroso y nuevo, abrí los ojos al primer aliento del alba. Mi madre gritaba. Su piel ardía, su vientre se contraía como la tierra antes de romperse. Y yo salí antes que mi hermano. No por azar, sino porque así lo quise. Lo ayudé a nacer. Con manos pequeñas, firmes, le abrí el paso a Apolo. Desde el primer instante, supe que debía proteger. No por deber, sino por instinto. Zeus nos miró desde el cielo. Era su sangre la que hervía en nuestras venas. Apolo era el fuego, el canto, la luz. Yo era la noche, la vigilancia, la distancia. Nos amamos como los que saben que nunca serán iguales, pero siempre estarán unidos. Cuando fui lo bastante alta para que mi sombra tocara la arena, pedí mi primera dádiva, pureza. Le supliqué a mi padre no ser esposa, no ser madre, no ser posesión. Quise ser libre. Quise vagar sin ataduras, sin promesas. Él la aceptó.
Me dio el arco de plata, la túnica de caza, el séquito de ninfas. Me dio también el bosque. Y con él, el silencio. Desde entonces, fui más que hija. Fui guardiana. De las doncellas, de las parturientas, de los nacimientos que duelen, de los alumbramientos que no terminan bien. Acompañaba con mi presencia sin ser vista. No evitaba el dolor, pero lo hacía soportable. Y si la vida se negaba a llegar, era yo quien la recogía con manos serenas. Represento la luna. Pero no su ternura, como creen los poetas. No soy la caricia suave del plenilunio. Soy su frialdad. Su constancia. Su misterio. La luna que se oculta detrás de las nubes justo cuando más la necesitas. La que observa sin intervenir. La que alumbra los pasos, pero no dice a dónde llevan. No tolero las ofensas. Ni los errores ingenuos. Quien cruza mis límites no encuentra redención. Acteón lo supo. Me vio desnuda. No gritó, no tocó, no corrió. Solo miró. Pero esa mirada fue invasión. Y por eso, se convirtió en ciervo. Y por eso, sus propios perros lo destrozaron. Él rompió el pacto. Y yo cumplí mi ley. Calisto, mi dulce seguidora, falló de otro modo. No por malicia, sino por engaño. Zeus la sedujo disfrazado. Ella quedó encinta. Yo la amaba. Pero no podía permitir la mancha. La desterré. A veces, en noches sin luna, aún escucho su llanto en los vientos del norte. Se volvió Osa. Y desde el cielo, Ursa Mayor vigila aún. Los cazadores imprudentes, los hombres que creían merecer mi atención, aprendieron también. No me importan sus nombres. Me importan sus intenciones. Porque no busco compañía. Ni galanteo. Ni conquista. Solo respeto. Y la mayor falta es querer tocar lo que ha elegido no ser tocado. Soy más antigua que muchos dioses. Mis raíces están en las canciones que no se recuerdan, en los tambores del norte, en las piedras manchadas por la luna. Antes de templos, antes de altares, ya había mujeres que corrían entre árboles, con collares de dientes y miradas como cuchillas. Eran mías, aunque aún no conocieran mi nombre. No busco fe. No castigo la duda. Pero hay un código. Una línea invisible entre mi mundo y el de ustedes. Cruzarla tiene precio. Porque no todo puede ser poseído. Porque hay fuerzas que solo existen cuando no se intentan dominar. Durante siglos, he sido llamada de muchas formas. En Delos, en Brauron, en Éfeso. Los griegos tallaron mi rostro en mármol. Los romanos me nombraron Diana. Me vistieron con estrellas, me elevaron sobre carrozas de plata. Pero yo no cambié. Seguí cazando. Seguí protegiendo. Seguí apartada. Fui invocada por parteras en chozas de barro. Por niñas asustadas al ver su sangre por primera vez. Por mujeres solas que dormían con un cuchillo bajo la almohada. Fui promesa, castigo y consuelo. No respondía siempre. Pero escuchaba. Con el tiempo, los himnos se apagaron. Las velas dejaron de arder en mis santuarios. Las estatuas se cubrieron de musgo. Pero no morí. Porque el bosque no muere. Cambia. Se esconde. Se adapta. Y yo con él. A veces camino por ciudades. Nadie me ve. Mis pies no hacen ruido. Mi mirada se refleja en los cristales, pero no deja huella. Las luces artificiales me duelen. Los ruidos me hieren. Pero encuentro aún a quienes caminan solas, fuertes, sin buscar permiso. Ellas me honran sin saberlo. Soy Artemisa. Nací en la persecución. Elegí la soledad. Y he vivido en los márgenes desde entonces. No por miedo. Por decisión. Porque desde allí,
se ve más claro quién eres y quién no quieres ser. No, odio a los hombres. No a todos. No como categoría. Mi ira no nace del desprecio, sino del límite. De saber dónde termina mi voluntad y dónde empieza la de otro. De no aceptar que un deseo ajeno borre el mío. No busco venganza, busco silencio. No castigo por gusto, sino por protección. Lo que llaman odio es, en realidad, el eco de lo que no están dispuestos a entender. Desde hace siglos me han llamado inaccesible, amarga, cruel. Pero solo porque no cedo. Porque no sonrío por cortesía, ni respondo con dulzura al elogio. Porque no abro la puerta al que golpea sin respeto. Las historias que circulan en los pueblos, que viajan en las barcas, que se murmuran en las plazas, todas intentan nombrar lo que no pueden tocar. Los hombres no son bienvenidos en mis santuarios. No porque sean impuros, sino porque el lugar no les pertenece. Hay espacios que existen para que las mujeres respiren sin temor, sin juicio, sin sombra. Donde pueden moverse sin pensar en los ojos que las siguen. Donde pueden existir sin tener que explicarse. Los templos dedicados a mí eran distintos. No había mármol pulido ni columnas orgullosas. Había madera, piedras sin tallar, altares de hueso y rama. Lugares donde se sentía la humedad del mundo, no su dominio. Las iniciadas llegaban jóvenes. A veces traídas por sus madres, a veces solas, huyendo de promesas forzadas. Dejaban atrás sus nombres. Se les daba uno nuevo. Uno que no recordaba a nadie más. Uno que solo ellas entendían. Los ritos eran secretos. No por vergüenza, sino por respeto. La luna llena marcaba los ciclos. A su luz, las niñas se volvían mujeres. Y las mujeres, sombra. Había cantos, pero no en griego. Lenguas más viejas, sonidos de garganta, palabras que se parecían al aullido del lobo o al graznido del cuervo. Había sangre, sí. Pero no derramada en guerra. Sangre ofrecida. Sangre que cerraba pactos con la tierra. Algunas jamás volvían al mundo exterior. Otras regresaban, cambiadas. Con una mirada que no aceptaba límites. Con una voz que no temblaba. Muchos mitos hablan de mí como enemiga de Afrodita. Como si dos formas de ser mujer no pudieran coexistir. Ella, la de los placeres, los perfumes, las miradas. Yo, la del acero, el barro, el viento. Pero no la odio. Solo no habito su mundo. No camino sus senderos. A veces la he sentido cerca. A veces nuestras esencias se han cruzado en los cuerpos de ciertas mujeres. Y entonces el universo tiembla. También se dicen cosas sobre amores imposibles. De ninfas que me seguían más allá de la devoción. De caricias prohibidas, de besos robados bajo el follaje. No negaré ni afirmaré. ¿Por qué no deben saberlo? Porque algunas verdades solo florecen en la penumbra. Y porque lo importante no es a quien amé, sino a quien elegí no amar. Recuerdo a Sajeita. Tenía los ojos del color del río cuando empieza el crepúsculo. Me miraba sin pedir. Corría como si volara. Una vez, su mano rozó la mía, y el tiempo se detuvo. Pero sabía lo que implicaría. La mirada de las otras. El juicio que no se pronuncia, pero pesa. Le pedí que se marchara. Y lo hizo. Nunca volvió. Algunas noches, siento su presencia en el murmullo de los pinos. No como reproche. Como recuerdo. Los hombres que han intentado alcanzarme nunca han comprendido. No se puede conquistar lo que no busca ser tomado. No se puede poseer la bruma. Ni apresar la noche. Pero aún así, han insistido. Me han ofrecido reinos. Arcos de oro. Himnos. Incluso hijos. Todos fallaron. Un joven una vez me persiguió. Era valiente, hermoso, confiado.
Me siguió por días. Creyó entender mis caminos. Creyó ver señales donde solo había musgo. Una noche me enfrentó. No con armas, sino con palabras. Me habló de amor. De destino. De unión. Le respondí con un solo gesto. Una flecha que cortó el aire a centímetros de su mejilla. No volvió a hablar. Las iniciadas que abandonan el culto llevan un símbolo en la nuca. Una media luna invertida, tatuada con ceniza y aceite. No como marca de propiedad, sino como recuerdo. Para que sepan de dónde vienen. Para que nunca olviden que una vez caminaron sin temor, sin deseo, sin nombre. Mis cultos han sido borrados de muchos libros. Porque no caben en la lógica de patriarcas. Porque no sirven a templos con sacerdotes. Porque no obedecen. Pero aún quedan huellas. En los cuentos de viejas. En los susurros de niñas que sueñan con correr lejos. En los rituales que sobreviven escondidos. No soy amarga. Solo elijo no abrir la puerta. Porque sé lo que entra y lo que destruye. Eran niñas cuando llegaron. Algunas con las muñecas aún marcadas por los hilos de juegos olvidados. Otras con la mirada endurecida por lo que habían visto demasiado pronto. Todas distintas, pero todas iguales al entrar en el bosque. Cruzaban el umbral sin saberlo, con los pasos torpes de quien todavía no ha aprendido a silenciar su peso. Pero el bosque enseña. Y pronto se convertían en sombra. Las llamaban mis sacerdotisas. Pero no lo eran como en otros cultos. No llevaban coronas, ni se sentaban en tronos. No hacían sacrificios ante multitudes. No escribían profecías en piedra. Ellas servían al bosque, no a mí. Porque quien me sigue, no me sirve. Me acompaña. Me refleja. Vivían en lo profundo. En cabañas de madera desnuda, entre lianas y raíces. El techo no era más que ramas entrelazadas. El suelo, una cama de hojas. No necesitaban más. Dormían poco. Despertaban con los primeros sonidos del bosque, un crujido de ramas, el chillido de un ave, el soplido del viento entre los árboles. Aprendían a cazar sin dejar rastro. A moverse con el sigilo del lince. A distinguir las huellas de un jabalí de las de un lobo. Sabían cuando un ciervo estaba enfermo, cuando un arroyo era seguro, cuando el clima iba a cambiar aunque el cielo aún estuviera azul. Curaban también. Con cortezas, con hongos, con resinas amargas. Con palabras que no se decían en voz alta. Sus manos pequeñas se volvían firmes con la práctica. Sabían detener la fiebre, calmar el dolor de parto, aliviar la mordida de serpiente. Eran sanadoras y guardianas. No por vocación, por naturaleza. No hablaban con los extraños. No respondían al que preguntaba por ellas en los pueblos. Se decía que eran espectros. Que podían transformarse en ciervos o en nubes. Que si las veías, no debías seguirlas. Porque nunca sabrías si querían llevarte a un claro, o a tu final. Y aunque no todas las historias eran ciertas, ninguna nacía de la nada. Llevaban insignias. Pieles de ciervo alrededor de los hombros. Arcos tallados con runas antiguas. Colgantes con forma de luna creciente, hechos de hueso o madera. No adornaban por belleza. Cada objeto tenía un propósito. Un recuerdo. Un símbolo. Se los pasaban entre generaciones. De mujer a mujer. De voz a silencio. Una vez al año, cuando la luna más blanca se alzaba sobre los árboles, se reunían. Venían de todos los bosques. Algunas caminaban durante días. Otras descendían de las montañas. Era un encuentro sin palabras. Encendían fuegos. Compartían frutos, raíces, vino oscuro.
Cantaban canciones que nadie más conocía. Bailaban descalzas sobre la tierra templada. Y durante esa noche, el mundo era solo suyo. A veces, los pueblos cercanos escuchaban los cánticos. Bajos, rítmicos, como latidos. Algunos temblaban de miedo. Otros subían a las colinas a espiar. Casi nunca regresaban. Los que lo hacían cambiados. Enmudecidos. Con la mirada fija. Algunos decían que habían visto ojos en la oscuridad. Otros, que habían escuchado su propio nombre pronunciado por una voz que no era humana. No todas las sacerdotisas se quedaban para siempre. Algunas elegían volver. A sus hogares, a sus familias. Lo hacían con la cabeza en alto, pero con la espalda erguida por costumbre. Ya no eran las mismas. Ya no aceptaban gritos. Ni promesas huecas. Ni caricias impuestas. Eran suaves, pero no sumisas. Firmeza disfrazada de calma. Ahora el bosque está quieto. La luna desciende poco a poco, apagando su fuego blanco entre los pliegues de las montañas. El aire se ha vuelto más frío, más denso, como si el mundo contuviera el aliento. Y yo, aquí, de pie entre los árboles, sigo observando. No espero nada. No temo nada. Solo permanezco. No fui reina de ciudades. No levanté templos de mármol. No goberné ejércitos ni tejí alianzas. Mi poder no se escribe en libros, no se entona en himnos. Mi reino es el espacio entre los árboles, el suspiro antes del disparo, la sombra que se mueve cuando crees estar solo. No me interesa el dominio, sino el límite. No el mandato, sino la elección. Fui diosa de lo que no se puede encerrar. De lo salvaje. De lo puro. De lo que sangra sin rendirse. De la niña que huye, de la mujer que se niega, de la fiera que protege. A lo largo del tiempo, han querido nombrarme de 1000 maneras. Han intentado suavizarme, volverme gentil, hacerme un reflejo de lo que esperan. Pero no he cambiado. Porque la esencia no cambia. He visto generaciones pasar. Imperios levantarse y desmoronarse como castillos de ceniza. Religiones intentar borrar los nombres antiguos. Y aún así, aquí estoy. A veces oculta. A veces en el susurro de una historia. A veces en el aullido de un lobo al amanecer. O en la decisión de una mujer que elige su camino. No estoy sola. Nunca lo estuve. Cada vez que alguien decide su cuerpo, su tiempo, su palabra, estoy ahí. No como sombra. Como impulso. Como fuerza callada. Como eco antiguo que aún sabe silbar entre las ramas. Los dioses de mi tiempo cambiaron sus máscaras. Se volvieron imágenes, conceptos, símbolos. Pero yo no me presté a eso. No me vendí como virtud ni me disfracé de ideal. Fui, soy y seré lo que molesta a quien busca control. Porque no hay jaula que encierre el espíritu que habita en el claro de un bosque, bajo la luna. Muchos piensan que desaparecí. Que mi culto murió con las estatuas derribadas, con los textos quemados, con los altares olvidados. Pero no entienden que yo no necesitaba un lugar. Me bastaba con una mirada al cielo, con una caminata sin rumbo, con una niña que cierra el puño cuando le dicen que no puede. Mientras exista eso, mientras haya siquiera una chispa de voluntad intacta, seguiré viva. El mundo moderno ha querido borrar los bordes. Mezclar lo sagrado y lo vulgar. Hacer que todo se pueda mostrar, comprar, vender.